Pab lwm hnub thiab. Lwm hnub mas mam pab cov hnub ntawd mos yog. Es kuv xav tias seb kaj ntug nej puas mus kom khw xwb os. Kuv xav tias mus ces peb tuaj nrog nej hais lus thiab nrog nej tham lus ua si na. Tus hlub los? Nej tus hlub ces yog nej kam ces muaj nej xwb os. Es yog dag tau tsi os? Ne los ne twb loj loj ne yog. Tham lus ni mas twb tsis loj koj twb txij yus a yog. Txij na. Kuv pom mas yuav tsis paub. Kuv tias kuv twb pom mas. Puas xav kuv yuav tus xov tooj ne? Ob puas nco tau lawm? Ob los? Koj neb so ob tug niam hluas tsis yog neb tuaj mus tsis siab saum mas yog. Tsis siab saum neb qaum tsev ne, mus ke mus tom Hab Lias ne. Ob tug ntawd tsis yog yog. Puas paub zoo? Ob hais puas yog? Kuv txhais txhais ces ib tsam ces tsis yog ne cas. Txhais tsis tsis tau kuv lawm os yog. Txhais tsis tsis tau, txhais tsis tau kuv thiab os yog. Puas yog? Yog tias tsis tau ces haj yam zoo paub zoo mas. Nej txawm nej tsis siab nej tsis siab puas twg los los? Taug kev tej xwb, txhais tias mus tom tej lawv seb lawv ua me ntsis dab tsi zoo. No no. Los los nag, nej ob peb hnub los nag li yog. Nej tus nej, nej twb ua teb tas os. Ob, nej muab txhais tus viv ncaus thiab txhais tus nus na. Muab txhais tus viv ncaus txhais tus nus os. Ob tus yau a? Ob tug niam laus mus yuav txiv puas twg os? Yuav ze ntawm nej xwb. Os, ntshai mus yuav deb lawm thiab. Ib tug yuav deb puas twg mus? Tom no vaj. Looj Maj. Os, nyob li twb deb thiab os. Es cov nus ne? Os, ua li os. Cov nus ne puas muaj nus na? Cov nus hlob es yau os. Hlob thiab. Ob yog tus yau kiag na. Ua li os. Es nej puas nyiam peb nrog nej hais lus os? Twb zoo thiab os. Twb zoo ib tug neeg ces muab hais phem mas ntshai twb tsis paub hais thiab mos. Koj tuaj peb mus nkawm khw os yog. Es wb hais li no xwb os. hais lus no los. Puas tab qhia lub npe tias Ntawd xeeb thiab. Thaj Yug Kiv.